Бүгінгі күн сүрін сонымдарын төмен тағарар сақа сірай информационы беріні көрегот кылгастық сүрін сонымдан білсін. Жоғыз қомурға кемне қапсы баттарай? Бұтығынан Республика Байынны комиссариаты чолкайдады. Илдархан бүгін өлі өхмер ойын күрілді. Москватағы Большой театры Джокускайға аң бастан гастролу кәлі. Дүгүйден гена кура ферелляг доготторын кытта сатуру кеминен өймөкөөнгө аяннырга белемненер. Республика Байынны комиссариаты жогуз хомурга кимне капсы баттарын хитнерде. Бастатан туран түөттен элбэх оғылақтар, ылжар эбетер, ағам састақ төрөппүттерин, оғылырын көрөн олорачылар, ыңырлы баттар онна усту жондар. Оттон хомурга хапсачылар бир бастыгынан байыны юрахта хейделяк болуқтақтар, оттон сулус палабыттары үстен әлбәқ сыл болбуттар байыны частырға мәлемненіне ағықтыра. Манна хапсар жон жоғыз хомурга мегер олырор сергетіттен рапа күтігір әделлер. Буквально сегодня главой республики принято решение, и сегодня-завтра уже выйдет нормативно-правовой акт за его подписью о социальной поддержке членов семей граждан, которые будут признаны по мобилизации. Как мы ранее говорили, солдаты-срочники не отправляются у нас для участия в специальной военной операции, поэтому они проходят службу дальше в воинских частях. Отын жоғыз қомурға ұмырылы бұд кредитті ипотекалағын жоңға кредит сынялыңын берерге Россия бағына өп жоғыз тәрілтелергер оны бары бағынларға текелдерді. Манын тағынан төлөбір бол жоғын ұғатар түгеннергер, әбей қатша ақпаттаргар ипотеканың ұлбыт жәлеріттен жоңырын тағарбаттаргар сөбелер. Обыкновенный нацизм бұқұрдыға аттамыт кепсеті лекцияны ұсты жоңырғы ұйтылар, мұнна Украина нацизмін төріттін сайдытын тұғынан сихили кепсетлері дені көйі түмелін материалыттан таңылы бұд бұстапканы көрділер хеттілер. Бұстапкаға аға дойды ұлу сәрейтін сағынағы Украина националистерін онны 2014 сүрбек кехілдарға Украина лоқтақтырын ұтары неонацистер тоқ жайыны оңырбыттыра сырдатылар. Украинаға бұл фашистка движение тұғынан кәсәтілер, ауруқаттан әте бандыра кеміттен ағылымыды. Украина спецоперация тәр маннык Азов и эти национальные батальоны шеврондары, и он маннык движение лрын. Бүгін кәпсәтілер, то движение тын, ханык туу кітті беге кейрсе хеже бұдайын, байынайда бұ туу кітті, туу ханык врага кітті отын осынан беге бұ көрісті біттені білектақтыр, өстіақ бұдын. Әліғіме орайонын аэропортын саңырды үлеті әхіл түміктен еға түхеді қалы барын үрдінен қантыраққа ұйылар бол жоққа барды бүтіоқ тәқтен Илдархан Сұрудақтады. Бұлырын манна үлі бастақы түхімеға түміктен біте, сөмілі түхер көтер балахата ұғы барарынан искусственный бүрігіне ақсаңа балахан ұғылығыда. Онын аэропорт ан сүрбет түйет, онына бомбардир хөмелеттері түхер әркіқтамыда. Манна үлі білігінді салғанар туту түрден ағыз бірғына бүтен тұрар. Сейчас с появлением вот этой полосы бетонные, ну, можно сказать, что у нас уже с этой точки зрения, с точки зрения круглогодичной работы аэропорта, вопрос решен. Вместе с тем, конечно, сейчас и сейчас еще предстоит огромный объем работы, связанный со строительством боковых дорожек, ограждений порта, строительством склада горюче-смазочных материалов. Сейчас, к сожалению, есть проблемы, связанные с изменением заказчика и изменением соответствующей федеральной адресной инвестиционной программы. Но эти все вопросы должны быть до конца сентября Министерством транспорта Российской Федерации решены. Тогда финансирование будет продолжено. Ну и генподрядчик, который, несмотря вот на все сложности, работу продолжает за счет собственных средств, сможет работу продолжить. И в следующем году мы уже вот здесь должны работы все полностью будем завершать. Маны тағынан өлі өхімеға Кыржағастырға ұны имбелиттерге анаммыт интернат жиы ұтуер корпуғын тұту түміктененерер, демография националы брайек итінен тұтулар әбейек, бұ ақсы неге өліға керектәк. Салғы Илдархан Харбақ жеттен жону көхөрі ұқайдақ барарын білісті, бұл рыңыттан тұтулар төте тәстәк, бейін екі квартиралағы жиы ұтыры көмінен олық тоқтыры көрсерге білімденер. Алтын неге ұту тағыз жиы кергенге онны түріппіт көрі істейте қалбыт оңыз оғығы күлі тұттары құтен бәдірәтші тегінерді. В первую очередь хочу особо подчеркнуть один из крупнейших в нашей республике объектов в области
социальной инфраструктуры. Это дом престарелых и инвалидов на 200 человек. Здание общей площадью свыше 7000 квадратных метров. Строится по национальному проекту «Демография», инициированному нашим президентом Владимиром Путиным. И это вводной объект, должен быть введен до конца этого года. Работа непростая, объект тоже такой сложный. И с точки зрения проектирования, с точки зрения непосредственно самой стройки, но вижу, что все идет по графику, и уверен, что до конца года уже такой очень крупный объект, социальный объект, и для Алекминского района, да и для всей нашей республики здесь у нас уже появится. Отдельно были рассмотрены, мы посмотрели также вопрос строительства жилых домов для переселенцев из аварийного жилого фонда. Здесь хочу подчеркнуть, что правильная, такая грамотная, выстроенная работа по подбору подрядчиков здесь, которая всегда проводилась в Алекминском районе, по правильному проектированию территории застройки, она сегодня вот как раз дает свои плоды. И сегодня жилые дома строятся даже с опережением, высокого качества. И уверен, что и в дальнейшие годы программа переселения граждан из аварийного жилого фонда по Алекминскому району будет исполняться полностью и в установленные сроки. Оттен кенеги кеменге Джокускай аэропортын паркада уантан тақса анал транспортынан әбілінне. 2032 сылға дері аэропорты сайынлары стратегиятын ұлыққы келлері етінен транспортылы халлар бүгін 403 тонна яғынна қосы бет техника кәлі. Бұл 405 тоннаға еру үйіктақ салғын судынатын соғар 6-10 градустымныңы өлелер күйіктақ анал техника. Бұл аэропортқа саңа программанан онша техника атыластылар, лизингінен. Бізді служба, служба транспортного обеспечения воздушного судна, служба үс спецтехника кәлі, онтан біддестері бұл буксир кәлін тұрар. Бұл буксир 403 тонналақ, онна 405 тоннаға яғынна қамілеттері буксир опқаған анан тұрар. Бұл түгі 2 кабинелақ, кенеге тұрар кабинеті, онна нәрімек кабинет тұрар. Кете олағана буксир опқаны түргенлік оңырға ананан тұрар. Кенеге кәлі қолбынан баран атын саянқа соғырға سراغ کابینتی مسئله گیپک کرده، اتین کابینه گلرن، آنها سخنی جرگه جن آنانو خوندن تورار، وند بو دوگاه چگه جن بیش لوایی بودیار آنانان اسپیشل نه زکا آنانو خوندن کردن تورار. Жокускайга урбаниттар форумнара салғанар тәрәхінетінен бір көрсіхі айти әйгі сайдыдығыр тұғыланна. Ахағас кепсеті Гагарин атынан культура кенер болла, манна айти халаны бағылан әрер Джон Мұстан үлелерін кепсәтілер қағалғаларын ұрыттылар. Оны тағынан ұтарыстығыны өйі бүлгі тұқтаудылар. Төгірік ұстолтыла ұрытыттан Екатерина Мосова. Артем Петухов айтегеға уансыллағыта Куранақтан қардылабыт болағына білген кене кампаниятын тосқолырын Россия кен уарғадығыр тұтталар. Бүкеннеке көжістеғ айте тобулу, ойыр отын сава тұтарға Сильва ден аттақ анал тейік. Бұ система туғанылығыттан қарытығыға көжей бүт от 12 түгіл күрі еннеғы салаты. Оны тағынан 5 түгіл түргеннік ұмылырар болулар. Ситихиттен тирақтенен айти кампания саңа үктелге тардығар. Мы сейчас запускаем несколько новых продуктов, в том числе в рамках импортзамещения. Например, это система Smart ERP, которая позволяет автоматизировать предприятия. То есть, по сути, это система, которая может заменить ушедший с рынка SAP, Oracle, Аксапту, то есть американские решения. Ну и по своим остальным продуктам, вот по Сильвану, например, мы сейчас активно ведем переговоры о внедрении в другие регионы России и в том числе за границу. Итігінен бұран IT салатын күтті әңірдеспеттерге көні қону болбатақ. Үрдік қамнастақтар әрәрі, оны төліғі үйір қаттырдақ. Ол үрдінен аны идеті бит үрехеті суық илейлері атақтыра бағалы түйер. Бұ тұғынан ағас көрсігіге ұрытан кәкке көміғі тоқтатылар. Ол құрдық 2-інші сүлбет өтсілгі дері IT үрехеттерден кронолог ағылылар. Страховой төлебір 7 сыйлай 6-11-гіңі дері намдан тұрар. Өсті қос-қос үрітуе контрол бір-берге атшатам республикаттан әне тұғынан өбіл көрілілер. Қылыбұр бігі технопарк резидентлерін аренда төлбір өттен басқалы аты бұд, бұсыл бітерділі. Фонд развития инноваций 5-10 миллион көрілілер берер бұл үлеместетін қаларға, бұл компанияларға. Оны ұларға технопарк резиденті болу қананы, үйкенен
Минцифры Российской Федерации аккредитация ахтарна да бу IT компания ден бигергетер. IT рейтер өсі жиуа тутталыргар, оңыстолыргар тұхунан мере бар. Ипотека кредиті ден аттақ чепшетті, ғымайыттан олыққа келбітем, онны қолбон 500 миллион үлдерілдіқтеяқ. Итіне кімнеқ ұлықтырын сөбін баан лейте ұрытан кепсәді. Ипотеканы 500 тыгын чаттан сағалан 10 миллион адылы ылықтарын сөп, кредит бол жоғы 30 сыл гадылы болар, бірігіна 4 сылы сәтті бірігінтен сағаланар. IT ипотека сүрін көрді білдерден хүрбек кеттен 4-4 тергерділі састақ өліхеттер болықтарына да, қамнастара налогу білі аған туран 100 тыгын чаттан күрі болу соқтақ. Білеген олықпыт жақпыт аныңы технологияда суық өнуен бердікке бір сірге тепсенгейіргер тиер. Олген IT әйгетін үләйттірі көміға өйбілге тіренен саңаттан саңаны аялылар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джекускай. Тех хайстватын сонынтын. Усылдан ұлығығар тұрақтақ культураны тұхынша 300-100 гектар сірге спыттыра білген сәлейхіне ебейхе қомуелеті көстер көйер. Гектарыттан ұртотынан балтыралы тоны семені қомуелдір. Сегелекедір сюжетке білсен. Дағаға күн жыл тұран батаған дегелегер үлелер бетті ағыратарылтаға қомур үлетегір сұратты бұд. Қомурға атыржақ үйін ұртотыттың келбеттер дағаны күн жыл тұран бербекке үлет әтіме бұтар бұд. Барылыла денсер сүрбі 5 гектарда бағынатығыр бұйыл бастығытын ұғылы бұд Новосибирске 30 денсер егіне бұрдығын қомуя салдалар. Бұ семі көрінге қытанақ келеп бұрдығы болын жәп. Үйіні аддақтағы жыл болын өлген. Қырды күлдеті дүйен барын бұл қаллағымы бұғуды бұд кәлі кәлерді бұғайды білеме өтін ұны сүйттерді бұд. Атақ осай қомур кетеді жә. Сүйбеттен тақса өтікші бұрыған қалды. Қаз гектар сері қомырықта қыды? Осайы 500 бейінгі ағылатты. Антон білген ол 400-тен тағыды бұды. Бір әргейге интерегерген барса сылжан көрдім. Комбайныға барта кнопканан баттанар, кейірі үлілек құрдық. Қойуды күйімбет бұрдығы техника еңсәлақты қомыяр. Қомыр үлетін көрі түйен барын салғы семені қарайыр ұсқылаттарғы бара сұрытты бұд. Оқырдықтың бүйінгі тұрғынан ұлан көрдіққа ұлы сөрдінен 570 гектар құмырды бұд. Олы тәсетті өз бейін бір тонна балабының құмыян бұд ұлы сөрдінен ұтытынан 12-кен адды хинтінері құмыян ебіт. Атақ бұл бүйін кәлен тұрар қайыз бұд 560 тонны құмыян ғаттын 15-ті хинтінері ұлан ер. Сыллата семені қарайыға ұсқылаққа месте тейбет. Оның республикаттан сағы ұсқылаты тұтуға өбіләхін бапыруға тұрар. Әті соқ қаттардағына, әтенде бұрдығы мәдейер аппарат қылындағына, сир бұрдығының бәвден қатшы ерге кескелі ақпет. Аял молық өтін сағы сәлібейден әті ұсалдан. Амал ұғын бұрды күйінлеріге бір бідің қайыстывата, амма акционеріне опсастыва қомурлеттігер әме үгеннен үлілігіджір. Бұ күнлерге бұрдық құлағыныгар, аман әлеген тәрілтелері, чүгісті сұтар болуғыр, аман ақырылық тақтыра көміға тақсан сұбот үніктер елдір. Күйін өтегізгі көбілі бұд көміс туара ақтағы құлағын үлетігері амал ұғынылық тақтыра сұлына айтақсалылар. Бұйыл кенелер абаға бақуропқа серігері сұбот үніктерге тақсаны қағайыстываларға күйіз кеме болалылар. Күн бүгін бұрдықтақ бағыналар сәтті он бірғаннара қомылланы салғы күні жылы баттаға бүкіндерге үлі өмірі өқтәк. Ұржайыныз ұрттың әте қынады, бейірті 12 лине әптім бұланы апты оқынан мұнатты бұл кәнеге 10-11 бидді қытатын қатат тұра сәттіндер. Оның ұттың бұланыдың оғын бұланыдың прогноз тұбы қынан мұнатты сүз бұраны бұ кейдемет. Бүгін бейінгі тұрғынан бәдің қайсыта бұрдың бұрқылам дәртті. Аман әйлеген тәрілтелері бір-бір анаммыт күндерінен тақсан қағайыстывыларға көмеға тиелілер. Онтын бүгіндерге амақ ценеріні опсыстываға аман әйлеген ұсколаларыны үрдікі сүйеуін қылағына ғылросы болту нүктадылар. Ата бігі 13 балан көрлеуіт, бігі кен бұл бұрда мәжік түскен дейбіт атыттар боланы мәжік көкдаларыны бігі көрін келдік бай-бай. Ата оны қайса өлер олы сынады өт мәхана бар. Ата оны көмірәуін бігі бәй-бәй өтір мұны көмірәуі дейіқан. Субутыныққа тейбіт үліхі жаңға қайысты бөл өйттері әбекке сылас татауы ағы білімнен көрсілілер. Да, у нас есть горячий обед, все, столовая своя, кормим. Помогает, самги приехали, школа, первая школа. До этого были МЧС, управление администрации,
улусная была. Соседнего поселка Балагура бывает. Вчера вот буквально были. Санёса приезжает. Куллахын үлетігер бағалағы жан әмет ақсан үлелектерін сөп. Кенелерге қағайыстыба Алтон кулыңырдықтырына бір кул бұрдығы бор басқа берер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахатель Бидниеті, Амма. Горный лугун көрелях агрохайыз қалақыз қолатығыр тоғуыны сылтан тракторведініға өретілдер. Мұны қауыры қачыстыватын топсарыр сылтан бір ғайынақ анал өретір сірі бүкіндер қаридылар. Оскола икитыгынча 15 сылттан агрохайыз қанылынан профориентационы верхтәйіні күйіскі ұйтыр. Хеттістен 11 кластар неделіға 13 час тракторы ведіне роғыр өрінілілер. Тұғығыны сылттан хағаламыт ұраты оларын олығығы ордық түсірігер олыс надалақ верхтәйін қайысқатын олу салатыта өйен анал жарықтанар абарудываны ұлан бербет. Навықпын үлдетімін онда бұл африкологин әтер. Если вы тох подсказки видите, категория тенталыхтын хэп. Манна ақсы сылын одыну адамай сколара доғыбар дахан оғыларын үреттіреллер. Сылғы сүрбелі оғы үрект бары чахан ахан, оскола базы тігір бар тракторға жарықтанан, бастан ұта оскола хинағы тұргутуыну ахаллар. Ол кенне гостехнадзорға түміктүр экзаменнері тұттыраллар. Номну 200-тен тақса кеге үрінен тұттарды. Үрек қачыстыватын тұпсырар сылтан Владимир Иванов бірегінен бірға еннәк анал үретер трактодром тұтута түміктенне. Олықтақ қоғылайынры өйір тосқолға керсен, балтара миллион салқобай өйөбіл үп ұлан бірек олыққа кейді. Манна өссе от көз тардылан светофор тұран барыр дебілге петтер база болықтақ. Балахтаранан простой физикалар тұрақтамыд. Дәрктен әрәтебет, үшей батың бейін ғайынға ұлықта ұлықтар бұд. Яковлев, Александр Анатольевич, онна Ковров, Стапа Ставанамыз, Илсандар. Бұл үрінде ашуындық оңырдылар. Кені ғаскі өттігір ұсколы қайысқата сайдан, нәхілекке үтчі тұғыру ғырғыр түхі күз боларғыр бағараллар. Айдан ғавитсіна Иван Слепцов, Горнай, Көрелек. Жукускайга үгес болбут гражданский форум. Сағаланна без балахаканын гражданское общественны сайынарыр тоғасты қайысқалары ұртықтыра. Форум сүрін сұруға бұлас органнара коммерческая хоқ сектор гражданское общество институтын кітті көджісті ақтык бергілі лиринсетігі болыр. Бұйылғы форум саха автономиятын сүйсілгар, онна республикаға білдерлевет иесілгарананыр. Бұл площадка сүрін сұйла сұруға ден білен тұрар Хайда хайысханнан бұл общества, блас, онатын бизнес, бұл демография, онна джекерген бұл пробғығар, келер бұл чугас кеміне үлілейрі. Миллен тұрар бұл гражданский форум түмігінен резолюциялылығы. Сақ автономиятын сүйісілінің Жокускайға Большой театр ан бастан гастролу кәлі. Хасын өйін атырбы театр халистыра, операны балет сударыстыны театрын ғынатыр тақсақтыра. Бүгін маннан амыт пресс-конференция болла, барта сүйіс 12 кертіз кәлбет. Жорж Бизе Кармен оператығыр олығыран Кармен сүйіта балеті, онна дивертисмен классической балеттан бұхатардыны көрі өтші жүлігер тахарықтыра. Бейін кеге оркестр музыканы, онна сүрбе хетті кеге бұл балет артыға, оннағылара де іті кенелер тұла үлелер, біле профессиональный құлыбыра тылынан әттәққа постановачынай үлеттер. Онтын ті салайын үйдегелі Екатерина Новикова ден, Улахан театр пресс-службатын салаячыда. Балаған ең сүрбі 2 күне аңды үйдірінен масынаттана қастыны күнінен ағылыр. Отын білген чөл ұлығы онына белесіпет спордың кең араңаға тарғаты күйірді. Валерия Залатарева сюжетін көрін. Үйе білуін әлеген ұлықтағы Львов Александр 2 ұлығылақ ғылағыта. Номну онтан тақсысыл үлетігір барарғыр кәлергәрі белесіпетінен әресілджар. Кеға айы ұлықтарынан нелег ұстың қатағылығы тақсылар. Қобық көрішуге, оны та түргі хиве халғынна тұнам. Оны та бешветтері хевілі. Қолавыры күн айы таксинна сәнчерге ме қатчы барар. Бензинін, масыналақ боллаққын, онында ме хапчасылық қыннады. Таксинна сәнчерге күн айы қолавыры келавары рөте өтме хақ болар. Құршы бешветтіне жаңғайыны бі. Апрельттан қолавыры өкті жабы бүтірді.
Тимир Кулатин Карагайстерга, Улусудур Гудир, Сыбна Рилан, Турмахам Бербиркелет, Растек Суя, Сотасар, Такабель Сипет, Ирсаларга, Алджамака, Сулус Палыр. Мимболла, она публичная пин, и Катерин Чуони Кхилла, Халбатум. Барбола, Тугада, Хуагата, Кондервета, Маннегарета. Он уволил Катерин Чуони Кхилла, Хафеврал, Гетеревит, Улахан Уволил. Он там бирин толбута. Бирин толбута, ханналор, дуки, ден такой дауту. Келяшкендена, мехаджиха, котогаджиха, верханта. Оли интернет, хаммен, келяшке, ден хакас дауту. Он на караламбу телефон урар, хекиле. Он на бете, карахап частарубута. Улаханула Саша был готов сняга, Эльбер скоро стабель себе колорда. Сыргатах сыргату херге, кухан солах сирна на энерга олус табегастах. Блигин, бо боел папам скоро стабель себе те отылус пота. Мин товар старбунката, бумана хатахлы калячивен стадионных как хатахлачиван. Были спет на гаечой, другане ведь. Эдерел, эти ханы эрчиеге сибейхе салгын элбэхтэк сылджан дробиларгар тухалаг болун ден, тимираттарын менен чөлөлөгө тутухаллар. Валерия Залдырева, Сака телевидениета, Бюхэ Бүлү. Тымны чыпчалытан дойду тебер сүрагар ден бірайы кыттылага. Дугуйдан Винокуров, онна кенерин ляг доғыттыра қаста, қоңыраттыра хатурке менен өймекөәңі барары жылдар. Бүнен әкенлер өз қатын сирегер оту ортур бұттыра, аяңы білімнен әлдер. Түгенем үчітіп пака, бігі өстір біліқ бүт, местетер дейін білісті. Дугуйдан кин куракка келен, сүйлер көтер соруга төөдел бәк боллар, аттарын күннете контролуур. Олого барыта айылға онна сылгылара боллаға. Манна кин аттыгар күйіс көме ағата болар. Олон на енді бүтер амбастанна тоғыз идари жәлеппіт. Онтан үш сахагари жәлеппіт. Колобура айындыр хиббиттен олық садаты еқпіт, жері күш сатақа келебетереді. Олон балтаран еделенерген қалбіпіт. Билигин дугуйдан Винокуров атын үгүс кехибилер кенилер сахатын тулуурун жулуурун кыагын күйүн эре болбакка үйтүн продукциятын итиенне бехиги условиятыгар тыыс тымныга кыстыыларын бээлере кахан агылларын кең эге атаргаттылар билигиндер дилер бут буллана атын абориген бородаттан уратылара дейин кети туңуктах кыра муктах Катана ханалах, он на тургенник бора, он на тургенник кюйнилара тох уратлах булар. Олану бартын көдөрдүбүттен хелбуте эттибит. Уэрахан улага ун аянга сылжар ат бара түнен дегеттер болуктах. Онон ужор сылгыттар Каспийди сылгыларын мийнер миңе бастың атыр онна бие болар ден эрдеттен буяраллар. Тараатын кытта эллиеттинен таддынан турар кылууну онугу жаат болар ден талабыт. Саха кейтін серінен дугуйдан, аян, сыры, кәлі, бары болдың құрутын қарысқалларын ілджа сылжар. Ие дойды марыға чылып ден әрәк тұрақ сананар. Саха кейті бұға олар күсті қарысқала, онына олағына ұстар оңыр бұт, оңықтыра. Ужор сылгыт 90-ні тоғыттар тұрмытығар әме аяңына тұрынуы. Аны мағадан қайысқатын тұтан, ол сырыны өймекөңі болар, олыңқа ғығар сетімнеға. Онын Винокуровтары өстәйімнелағы инекі күйтер. Ол инене қаастағы қонорудже өймекөңіргер тұрыну ақтыра. Оны оқа дері дұғыданақ сылгыларын жөл тұрықтарын кәтейілдер аяңына бәлемнерәлдер. Алексей Степанов, Семен Семенов, Саға телебинеті, Жокускай. Бүгінгі соның мүтетін нег бігі берілер бүтін ұнвыка онлайн керен көрергүтін ұмнымаң. Бәрі түйіне бағарабын, көрсе қазірі.